A Turkish expert on water conservation has said that China's strenuous efforts to protect water resources are priceless and will in turn stimulate its economic growth. Bu da endüstriyel gelişimin baş döndürücü hızla ilerlediği bu yıllarda mutlaka ekolojik korumayı sağlayabilmek açısından su varlıklarının ve onun beslediği, onun var ettiği havzaların bunca hızlı sanayi gelişimine rağmen bu gri suyu azaltma çabası da değerli bir çaba. Taking China's Yellow River Protection Law as an example, the expert says the law will not only protect water resources but also boost socio-economic progress. Hatta bu korumanın birçok boyutu var. Hem tarımsal sulamada daha çok kapalı basınçlı sistemlere, tasarruflu sulama sistemlerine geçişi sağlamakla beraber Sarı Nehri'nin ya da Yangtze'nin tarihsel, kültürel, psikolojik etkilerini de koruma altına almak. Turistik, kültürel, sosyolojik bir sürü bakımdan koruma altına alınması hem büyük bir ekonomik kaynak sağladı.